nene. Yii! Mon ami de valeur! Mon gars, shit. Oh shit, man. Non, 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 mi wiɗo hoori tanaade jolokole an. Tawaɗanan jolokole, ay ɓe baabe mun Amani Tupac Sako no atakude lan ni ko ɓe ben mun Amani Tupac Sako. Wiya ɓe ataka lan, waɗa birdi birdire. Moƴƴinan, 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 moƴƴinan. Mana ma gentleman. Wow. Eh, Allah. Voilà, musiɓɓe, hannde kadi en yittidi, ɗon anndi niɓɓu tun, kono en aray e piiji buy ko yani no firta ko saati. Mi haalanima de, ɓe baabe mun Amani Tupac Sako ɓen no atakude lan. Mais nous, on répond pas les yoli yoli. Wallahi, billahi, tallahi, he, hakkunde Allah. Hay ɓe baabe mun Amani Tupac Sako ɓen atakay Paykun Saare. Hara ɓe waɗa birdi birdire quoi. Ata nanaki. Haray musiɓɓe, hannde kadi en yittidi fii anndintingol on ko wetata kon Konakiri ñalla. Ko atti kon non ko yon sendu tuma en de. Ari mawlana lan hoore an nden seeɗa. A jama on timma ɗo 1000 personnes. Ay min ko, moi là, je suis le premier blogueur qui s'impose. Je suis plus fort que la Puchu. Voilà. Vous êtes nombre de combien là? Je vais vous donner des nouvelles de Conakry, ne direz pas, hein. Yes. Anndi ko non, sa woni neɗɗo, tawata gayni haaju, fo wolay fii ma. Mais aujourd'hui, nous sommes, on dit nous sommes atteints ou bien nous sommes éteints? Hein, grand? On dit nous sommes atteints ou bien nous sommes éteints? Parle fort. C'est atteint ou éteint? Atteint. Ou quand nous sommes atteints à certains niveaux, nous parlons pas n'importe quoi. C'est pour cela, atananaki. Haray musiɓɓe an, Kasori Fofana anndintinni jama on nde wo sonsoli on ɗuuɗi ka maison centrale. Haray il a dit l'avocat international de revenir au pays pour intervenir. Kala ndaarɗo lan jali mi yarlanaaki mo. Min goy moins de 1000 personnes là, je parle pas, hein. Aujourd'hui, j'ai des sources. Haray non ɓe holli janngo, Bantama Sow. Ɓe yewta e maison centrale. Janngo kadi Mamadi Doumbouya no werni. Ñoƴƴe man e ka niɓɓi wo 1000 personnes aray. Ɓe timmay tis. Aleykum salam, mon ami de valeur. L'homme. Comment vas-tu? Ay ngi koyi ma njani, ay virage pita. Ramadi. Hein? Ta tête là est gros comme virage de pita. Viens là, viens me saluer. Ça reste d'abord, j'attends 1000 personnes. Faut me saluer avec respect. Comme ça, mon ami de valeur. Je dirais quoi? Akenna ko jawdi ndi ɗuuɗi kon ɓe sujjanay lan ka juuɗe am. La ilaha illallah. Mari mbuuɗi ha. Ko joni. Jama e. Sénégal ɗo, ko ɗum ɓe welanmi kamɓe si ɓe teddin ma ne. Si ɗa mari goɗɗum ko ɓe faala, ɓe sujjay ka juuɗe ma. S'en fout, hein. Ahan. Jaaja ni nin menen gana Ramadan de. 1000 personnes. Grand andi kon sonjila. E mi fiya si ɓe gooto mi faamondirta. Fof puno tappi ba. Hakkunde Allah. Ko ɓuri mi moƴƴugol ko naatugol e paɗi ɓuri ngi teddude. He. Adde pantalon ji ɗi paaka ɗo ayewa addugoy. E jolokaaji ɓurɗi ɗin serde. Imo. Si a gollanay lan a waawi wa commando. Yewtu pantalon ji ɗin dewta ɗo. Mon artiste de valeur. Mon ami, mon ami, mon ami. He! Piitu ɗo mi adda ɗum ko jelu jelu. Men yeeyay conci on jooni e. Ehe. 1000 personnes may mi wolnan ko fewndi men sanzay kiɗɗo men watta keso ka. Six Avenue. Sanzay keɗɗo watta ma keso. Oya tamo accu ɗum. No woodi ko wole. Noddano yan goo won kon ko landiragude ka yasi to ina mi huntike. He, si patron ma woni ko ya dogu. Ina yo aro ñoƴƴanan mi ga. Ça va, mon ami? Ça va bien. Na goo on innata, ko goowi. On timmi. Ay nay jiwo wawɗo ñoƴƴi, he, grand. Yoɓanan mi waɗa massage. Mi nani wo ɓe kottinay hay kotti ɗi. Wo ɓe kottinante ha kotta. A yoɓanay lan? Mi hokka ma? Ndakaaru. Mi hokkata. Ɗo no timmi taw 1000 personnes. Haɗ ɗo mi ñoƴƴan. Ndakaaru, tu vas là. Voilà. Chers Guinéens, chers compatriotes, merci beaucoup de suivre Paikoun Saré ce soir pour vous donner des informations très importantes partout là où je suis dans ce monde. Voilà, nous sommes là. Déjà, nous avons 1000 personnes. Voilà, je demande d'abord 1000 personnes de partager cette vidéo. Haray musiɓɓe, Paikoun Saré salmini on, landike si ɗon e jam. Nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon onon e wondiiɓe mon. Lan andi e saayiji ɗin fop, haray ɗon habbi lan jemma e ñalorma, bimbi e kikiiɗe. Kono ko ati kon, Wo si goɗɗo no corkude ma ko ya corku mo. Ay ɓe wi'i mo tufi ma yitere tufu mo e boɓi. Kono non min si a landike la ɓe tufu boɓi on parce que ɗon sella mo tufi e yitere sellata. Nano woniri? O hiiru a weeru. Wowlu a haaru. Haray musiɓɓe, aray lan andintinde on ko fewndi kon ka Maison Centrale. Haray Kasori Fofana holli sonsoliiji ɗin fuɗɗike mo ŋatude. Haray non e nder mo woni y a trop de moustiques à la Maison Centrale. O waɗal ton hay balɗe tati, kanko Kasori Fofana. Ɗuytin, ɗuytuɗon, ɗuytuɗon. Tadaran ɗo, aye, ko min woni wolde ton, ko min woni wolde ɗo. Andi no an kay ɗa wawi wa neɗɗo étranger jo, la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. A ngalɗali o? Ko min woni wolde yeeso ma ɗo, ko min woni yaltudude ton. Chers Guinéens, chers compatriotes, Kasori Fofana holli sonsoli on ɗuuɗi ka Maison Centrale. Haray non atto e ngarde toɓɓe ɗen ko fii piiji tati haa mi salmina ɗo Rugi mo Alpha. Hee, hakkunde Allah la mari gooje ɗe fota wa otooje. Nde yiɗa ono nandi e nde haa laba haa soofida. Accane men. Suumaye on no moƴƴi haa kono ko si on partage. Hakkunde en e Allah, billahi wallahi tallahi. Mi wondiri Mamudu ne. On no sokata. On no ƴettanta caabi on. On bonal mi on. Caabi oto on. On no faalɗa. Mari. Ndeysaan. Si mi wowli a inni ndeysaan, mi fusay. Min wolanta wiya ndeysaan. Mais naɓa ɗo o waccana ɓen ton de. Taw waccuɗa e gooto. DJ! DJ parmi les DJ. Ok, DJ, hakkunde Allah. Viens me saluer ici. DJ passe par là, là. Lui, c'est, viens, je suis en direct. Je te présente mon spectateur. Viens par là. Joɗɗa ton non o yimɓe Ousmane Gawal ka yiɗa o ɗum no jokkanmi quoi. Lui, c'est le DJ de Navigator. Un DJ n'est pas un imam. Mais ce gars-là, je lui aimais ça lui connaître, il m'a respecté dans ma tension. Dans les hautes tensions, il est très dangereux en Iblisa. Donc, tu peux te, c'est DJ arrangeur. Non, c'est DJ Maz. DJ Maz. Mozart de mix. Mozart de mix. Yeah. Qui parle le nom de Paï Koussa, le blogueur international. Paï Koussa, le number one. Tape ici. Ɓiɗɗo Ousmane Gawal, on ar ɗo. Ari yurɗa jama o. E woy, e mo takko. O jeeji la woy tawo linde makko. Eyno, eyno ɓe. Yimɓe ɓe Gawal ɓen. Oy ɓe nandi ha. O gara makko on ko traite jo. Kafirte. Ye, nder. Nder. Hiwro ɗo jama on. Payngal ngal hannde ko Allah yaltin ma ɗo. Saare, ko non woni de, wonaa ka birdi birdi. Sa ilaara ɗa welti. Ko tu yiyatan mi ara no moosa. O yiyan mi ara mo jala. Ko non woni. Awa yaw poso ɗa haa mi gayna regilde ɗo ko Kasori Fofana. Hewrooɓe Gawal ɓen fof. O, a wuri. Non ko e wallu Cellou Dalein o hewta Sékou Touré ya, wonaa ka birdi birdi. Waɗan bisou. Waay, Paykun Saare. Porto, e sa yi Porto no yurmondiri, ɓe nunnondire. E Allah giɗo, se Porto. Sa yi Porto no yurmondiri, ɓe nunnondiray. A yiyay ɓalewal ngal no fotta e neene gooto mun no lanca mo. Banto. Sa yi Porto no yurmondiri, ka yiɗa o, ɓe nunnondira. Ɓale kan ka yiɗa. He, mon artiste est valeur de venir. Mon artiste. Mon artiste. Mon artiste. E Allah. Addanan ñawlan mbuuɗi mi okka o. Mamoudou ñawlan mbuuɗi mi okkora ɓe arɓe ɗo. E o, attends un peu. Paykun Saare, Paykun Saare, Paykun Saare. L'international guinéen. Addi ɗon cewɗi seeɗa mi jonna. Yeah, yeah, yeah. Oto an on yeyta. Yaay borom Guinée. Awa addanan ɗon cewɗi gokku. Yow yaay borom Guinée. Yaay, yaay. Accu mi wola fii Kasori. Wa ndeysaan, dama ne aujourd'hui maintenant. L'homme de valeur. Tu es mon ami de valeur, mon très cher. Eh Allah. Ah. En direct. Oui. C'est combien de personnes? Il y a 1400 personnes qui te regardent ici. Il y a 1400 de personnes. Ça, tu payes tea, tu payes café, tout. Allahu Rabbi. Eh, aujourd'hui maintenant, nan lañ koy waxee, yaa ngi fii ci bitiku Six Avenue, Mahmoudou. Mahmoudou, addu, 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 1000 francs. Yaa ngi Six Avenue, te Six Avenue. Ah, aujourd'hui maintenant, les directs de Six Avenue. Tous les Guinéens, tous les Africains, tous les Sénégalais. Il faut que les debout. Debout. Les préparer. Les préparer. Les mouvements. Les mouvements. Cellou. Cellou. Dalein. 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 Diallo. Diallo. Les futurs présidents de la Guinée. De la République de la Guinée. De la République de la Guinée. Bien entendu. Parce que, Inch'Allah Rabbi, nan laa ko mën a waxee, astafurlah. Awa, har ma pare fii, après dama lay jàpp, ah. Waaw, waaw. Dégg nga. Waxal tuuti. Aujourd'hui, mais waaw, ma wax olof, nga wax français. Voilà, c'est français. Ok, y a pas de problème, je vais commencer ici. Tout ça, c'est mes amis, c'est mes soldats. Sénégal, lépp bokk la, yaay, pap, lépp même chose la, y a pas affaire ethnie. Haray musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude, min la wonde jama on de, hakkunde Allah ko boni ya wo ko sekko ko. Jama on miɗo jokki en ɗan, kadi kala draguɗo lan mi jaɓay. Billahi walla, itti hande ne, mi wondiri potiru ne, mi wondiri Kasori Fofana ko won ton Maison Centrale. À partir de maintenant, kala draguɗo mi acceptay direct. Hande kadi mi ala sokkude juuɗe. Haray musiɓɓe, lan arde andintingol on ko wettata kon ñalla. On anturi lan. Tu es content de me voir? Ok. Ok, prenez place, vous allez vous asseoir, vous m'attendez, hein? Cikkaw, cikkaw. Menen non goɗɗo yawno dow gaw, yenni Allah. Hara musiɓɓe an wonɓe lan ndarde o saa'i ɗo, lan salmina on lando siɗon e jam. Mi jonna on info fewndi ɗon Conakry fewndo ɗo ka Maison Centrale. He, Dumbuya no hakka dey, ko naadi Kasori Fofana haa ka nder Maison Centrale. Kasori Fofana non andintinni jama on. Haray sonsoli no ka nder Maison Centrale. Sonsoliji ɗin ɗi tellement que ko ɗi ŋati mo kon, himo maapi. Haray non Kasori Fofana andintinni e aduna Allah on janngo o hewtay ka bar wan. Ko ɗum woni ka bar, ka ñaawoore nde watte ɗon. Ko ɗon Kasori Fofana woni ko hewtata. Kanko non e hombo, kanko e bandiru wi'eteendu ndun Jaane, e no anndirɗon non Ibrahima Khalil Kone, mi anndaa ko Kone walla ko Konaté. Haray non ɓe hewtay ɗon janngo. Haray non ko Signa Kasa e ka nder Maison Centrale fewndo ɗo, haa hewti Telen ka présidence, ka palais Mohammed V, ka Alyahuda ndun hoɗi ɗon. Haray ɓe holli ɓe kondanay janngo Kasori Fofana, kondanande hulɓiniinde. Haray non e nder ɗun ɗon, ko yo Gineɓe ɓen anndu, ɓe wi'i yo jamaa on nooto, yawgol sutena Kasori Fofana. Tagooto yam. Parce que sa yahi, yawɗa yaha ko gootum wonata. Sa jooɗike a jooɗa ko gootum wonata. Hara ɓe kondanay Kasori Fofana, ɗun ko janngo, si Allahu lanɗo jaɓi, kanko e Damaro. Haray non mi anndintinna on ɗo jamaa, ko fewndi kon e ka saare Conakry, e saa'i ɗo ni. Haray ɗon anndi fewndo ɗo kanko e Banta Masso, Tibu Kamara, e Rami Lama, e d'autres personnes. Ɗon anndi non o wi'eteeɗo Tibu Kamara, ko mo Dingirawi. Senditane lan non ɗo yewten ɗon acca hakke, parce que lan anndi on ɗaanaaki. Tibu Kamara, ko bandiijo tawɗo tappay Gimbe depuis duuɓi duuɓi. Ko mo Dingirawi, Tibu Kamara, Sellu Dalen ne'i mo, ñammini mo, naadi mo lekkol, finansi mo. Tibu Kamara wonti gaño ɓaleejo Sellu Dalen. O yahi o waadodi e Alpha Condé, o woni porte-parole de gouvernement. Tawi kala ko feƴƴata. E ari ɗo giɗo an on. Kono no wayi? Hiɗa e jam? Ari hiwroɗaa ɗo yimɓe maa ɓe. Uggino ɗon seeɗa. Dartor ɓaawo an ga. Ardu ɗo o. Hiɗa wa e yo e inno hiwriɓe ɗon e On jaaraama. Hiɗon e jam? Hiɗon e jam? No wiyete ɗon? No wiyete ɗon? Musiddaaji e jawle. Wowlu. Honno? Musiddaaji e jawle. Honɗum? Ko mi geɗal mon. Ko mi geɗal mon, awa. Miɗo yiɗi on. Miɗo yiɗi on. Yo Allah ɓantu fii pullo. Yo Allah ɓantu fii pullo. Menen ɗe jiwele ɗe men jombaali. Wowlugoy. Menen ɗe jiwele ɗe men jombaaka. Menen ɗe jiwele. Menen ɗe jiwele ɗe jombaaka. Menen ɗe jiwele ɗe jombaaka. Men torike Allah, men fattike Allah. Men torike Allah, men fattike Allah. Yo Allah ittu men ka mawɓe amen, ɓe naɓa men e dewgal sunna e farilla, parce que meɗen muññi. Yo Allah ittu men ka mawɓe amen. Ka mawɓe amen ɓe. Naɓa men e hoore dewgal. Naɓa men e hoore dewgal. Sunna e farilla. Sunna e farilla. Ko ɓuri yawde ɗo e suumaye o maayde. Ko ɓuri yawde ɗo e suumaye o maayde. Haray ɗo menen meɗen newi ha. Haray ɗo menen meɗen newi ha. Meɗen salmina sukaaɓe ɓen fof. Meɗen salmina sukaaɓe ɓen fof. Ay ɓe décidi o ɓe jombata juɓɓe ɓen kono ɓe profitay. Ɓe décidi ɓe jombata juɓɓe ɓen kono ɓe profitay. Awa merci. E huɓɓinane lan ventilateur on tan mi waru won nder gaway. Huɓɓinanan lan ngula. Min ta huɓɓinanan clim, ventilateur. Haray ko ɗum juɓɓen, ko ɗum woni ko duwana ɗon. Voilà. Min mi hokkitira e o woni goy. Ko yiɗo wo ɗon mema, mon ami de valeur, viens ici. A jombaali? A faala mi hokkitire? Yurno ɗo. Oh, mi ndaare woni. Yurno tun. Acci, habbolan. Hiɗa faalani moodi? Min? Wawlu tun anndi ko aduna ni anndantaako. Hiɗa faala? Eh. Hiɗa faala hara ko wolanan gorko welayɗo ma o. He, on gi ventilateur ma no e bruit way, ɗanni nan ɗum. Ari Aïssa, ko honno innde ma? E Allah, e Allah de, nene. Hey, ɗanni ni ɗo, fi Allah mi faamodira e jiwon an kadi miɗo dénonsude. Ariga. Jeynabu. Ariga Jeynabu. Nde ko suuma eni. Ɓattiga. Ko Jeynabu honno? Diallo. Jeynabu Diallo. He. Faabe! En heɓi ga. Jeynabu Diallo, ko gorko on ɗum weltama. Sifa on ɗum? Sifa, ko gorko façon ɗum falɗa yo jombe. Gorko sulaar. Ouais. A yiɗa sulaar o. Hiɗa yiɗi kanɗo. Ko Allah hokkata ɗum de. Ɗa yiɗi gorko façon on ɗum. Suloggo. Wawɗo wa honno quoi. Ɗa yiɗi gorko ɗuuɗa haalaajo. Ouais. A yiɗa ɗuuɗa haala. O si tawi ɗa ɗuuɗi haala, ɗa wawa paykun saare o faalaaka ma. E honɗum kadi? Ɗa yiɗi jannguɗo ka mo jannga? Miɗo yiɗi jannguɗo. Jannguɗo honɗum? Alqur'aana ka français? Alqur'aana, français fof. E honɗum kadi? Ko ɗum non. Ko ɗum non tun? Ah, ɗo min kaydi am ɓuuɓi. Ay français, anglais fus mi jannga. A waawi yaade jolla wuro mawɓe ma ɓe nan. A waɗay doy. Ye. Haaju no ɗo. Aduna on Afiriki ga jooni, si ɗa kaani ko fii haaju ma. Aduna on si ɗa kaani, ayi. Si min ni ma ya jokku soɓe ɗaɓɓa jawdi. Joɗɗa monanoɗaa mi. Hara ko goonga tun mi won ma wolande. Min ni ma si ɗa kaani ɗaɓɓu mbuuɗi. Si ɗa wawi an goɗɗum alaa ɓe peeñante. Yimɓe jiwɓe wiyeteeɓe Jeynabu fof ko ɗum ɓe huwatanmi. Si Allah jaɓi mi jombay ɗo Momuuri, hara nde fota o radical. Kala mo yi o terrasay, si Allah jaɓi. Min ñande mi jombi goɗɗo affiche ɓen gon innugol heureuse mariage, si mi peeñaniima tawata eno peeñi net. Jaɓata ɗum. Yes, hiɗan wolde fii actualité Lagine on, anndi jamaa ko min tun naatata weltina on. E nder waɗoɓe vidéoji Lagine fof, ko min tun naatata weltoɗon jalon. Parce que min miɗo wawi wa hoore am. Ka grand. Jooma rasta. Suka mooriɗo. Ko an mi woni wolande. Pullo Fuuta. Pullo Fuuta, giɗo Fulɓo, njaatigi Maninka. Soofinoowo forestier. Eh, grand, eh. Sur la scène, tu es plus fort que moi. Mais ici, là, je suis Mazi. Mon diable s'appelle la force tranquille. Tu connais ça? Je suis Delminati, l'homme le plus fort de magie. Voilà, ay non si mi yi'i on ga buy buy. Miɗo yiɗi on. He, kono a hersinii lan. Ndaari miɗo ngule ka tawata Allah no ɓuttini. Hi? Si Allah naati ma Six Avenue, ɓe peeñane haa wona tawa aɗa peeñani, ɓe waɗante fondete. Ɓe wattete conci kesi. Paɗe tedduɗe no woodi, paɗe hayfuɗe no woodi. Yummiray kiikala fof men sansay. Walla noddude ɗum. Allo, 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 allo. Min mi mawna hay fus taw fewndo grand. Nini ko mi payngal, tawngal ko ñiire wootere e wi. Awa non anndi a dekoni. Parce que ɗa anndi miɗo e direct miɗo gollude. Kono waɗi a dekonuɗa. Kerna arɗo ɗo on ko musiɗɗo ma. Ah, hiɗa faala. Hiɗa wunji hongol e hongol, jannga ɗo, wunji ɗo Bakara o jombay mo. Ay non lan anndi enen ɗiɗo si naara ɓe julnu en. Ɓaygal ngal woyo ɓe mbimmi. Fii o jiidira yangay. Jooni e, juɓɓe wiɗo wunjiɗo ɗo Bakara o jombay ɓe kado. Haray jama ɓe adda woni o jama o naati e janngugol. Hay e suuba e jama o yarlotaako. Eh, Allahu akbar. Jama acce non mi yaha e sérieux on nan. Voilà, ko ɗum kay hoore yaasi. Ka yaasi. Oh, elle est belle. Ah, o jaajira on ko ma men sisa mo, parce que kanko. Jaaja anndi an aya. Anndi men. Eh, menen suumaye aray tawa men, ara kadi feƴƴa acca men. Min de ɓe walla kam ton mi hetta frère an, kono a gooto jaabaaki. Min kam yaari o kala ka rewɓe woniri mi jokkay. Min o affaire worɓe ɗum lanni lan mettutude. Et puis ɗe jiwele ɗe okkuɗami fof ko feren rate. Foppo hay gooto alaa plaquette. Ɓe mari worɓe haa ɓe foppo mi firti. Fuɗɗori njanɗu ngingi haa fanɗu ngingi foppo mi firti. Jaaja billahi. No anndi ko ɗum, anndi min koy min habba tun, habba tun mi haalna ma, habba tun. Anndi min hannde kay ta okkan jiwo, mi faalaaka, ta ɗaɓɓanan, mi yiɗa. Parce que jooni a arii lan baarugol, mi susta jiwo, sustarde takko am, mi alaa ɓengu, ko woni o ko mi suuɗo, hannde kadi mi suuttaako. Billa hannde kadi ko flagrant, jooni ko terre à terre, hay si tawi ko delta ngal tipporay ɗo tati tati, billahi jooni ko terre à terre, mi suuttaako. Kala mo mi tawi ɗo no faala, mi hukkoto e dossier ji on tigi. Vrai, vrai. Mo no faala tippina e Delta, mo no faala tippina e Air Sénégal, mo no faala tippina e Air France. Ngal ƴawɗa wa taway lam, miɗo ɗo. Hannde kadi mi takkotaako, mi ronki. A bonni fof, gooto wiyaama waɗaama, ko an bonni fof, kono noon. O, ouais, min mi ronki, min hay gooto colonisata lam. Min hannde kadi min ko indépendant. Gooto colonisata lam, c'est fini. C'est fini. Et puis ɗo mi haalani fof goy. Jooni no mbay a jannga, on ɗon innde ko jannguɗo faala, jooni yo janngu ya jomba on ɗon, sabu naade ko jiwo kelluɗo. O, e oɗo no juuti ɓuri mi, min na ko waranmi mi faala fewndo ɗo. Ah, mi faalaaka, o wi déjà, o wi o faalaaka kaanuɗo, ɗo ay na mi wujjata produit, ɗo men pari. Jooni ka si mi noddoto, ɓayda ka law mi accete. Bye. Wolan tun non mi neliima nani e maɓɓe, wiyaaɓe ɗon kamɓe ɗon fof hannde kadi hay gooto, si ɓe wayla ƴettude mon frère walla mon ami walla mon partenaire walla mon ami de valeur, miɗo woni d'accord. Ko lutti ɗo mi faala ko hikki yeeso. Problème alaa, mi yettude. Et puis si ɓe dekoni mi buloka ɓe. Si ɓe ŋermitii lan, billay ko fota tawa hara ko message u mettu kun tun ɓe addi mi buloka ɓe hakkunde e Allah. Andi message u innugol tun, ce que tu as fait dans ton vidéo là m'a touché, mi bulokay ɓe direct. Hii, mi yiɗaa ñaawoore ni, ni few. Ni si ɓe addi tun message um gootum ɓe ni ɗon. Ce que tu as dit dans tes vidéos là, j'ai pas aimé. Billahi wallahi tallahi, je bloque directement. Ɓe addani lan kaasiiji ɗiɗi kafe o, tellement ko mi woni sérieux, ko mi tippin tension on. Ko goonga de. Ah, min ko goonga on ɓurani. O mais ko goonga kan non tippin tension on ke. Yando ñande an mo yiɗa wono yiɗa faala. Habbi, a mariri ni énergie ñalorma. Min ñalorma kay ɗaw miɗo pooɗi sokka, wiya men min ɗo gere raɗa. Ɗa an ko jamma tumi yettoɗa wala? Min mi yiɗa, min si rendu ngewa, mi yiɗa haala few, mi yiɗa. Min gi haala wi ñalorma weltalan. Few non, hare miɗo piitum par, et puis ay wolandalan ko weli mettinante. Metti c'est quoi? Ah, ko ɗum? Problème alaa. Jooni continue live on, ara en yewti kadi. Kono ko faamondirɗen kon, en faamondiri ko minel ma ko a yottinay ka. Hara non a wolaali e innde an nan? E na innde an nde wolta ko a yiyata wolna hoore ma wiya a nani Paykun Saare no wiya. Kala wolɗo ɗum e ɗum e ɗum o bulo kay mo. Ko non tu wolirta. Ta wolde innde an. O way, o live ɗo, miɗo wawi mo sippirimude. Min ɗum, min sippirimugol ɗum no walle o yaro ndiya. Annda meɗen yaawi ko captirata. Si ɗon faala on captira wengon e TikTok ji ɗi fof, min koy ko mi woli ɗum le mi ala firtude. Ah, min ko mi gorko e. Wala mi firtaali awa, ko ɗum mi wi jooni. Problème alaa, Paykun Saare. Jogo sandiñeeri, wo ko ya ñaamu fruit kadi. Jogo sandiñeeri, wo ko mi ñaamu fruit. Awa jaaja, o. Ok. A nani ko kasot fof a nani ni kon hokka maison centrale. Ey. Ton warda ñaameteeji way. Musidɓe an wonɓe lan ndaarude. Lan yewtude on non koy ko fewndi kon jooni ka maison centrale. Hannde kadi mi alaa ƴettude appel ji ɗin. Ɗon faala mi won sérieux, on partage ay. On partage ay mahe. So immi ɗo ka studio ngan. On partage ay, on va s'en aller. Partagez, on s'en aille maintenant. Dans le plein sérieux, je demande le nombre de partages dans ces vidéos-là. Et des fois, il faut que je vous réchauffe. Bien. Bien. Ah, jama, eh, ta gooto naade e condamnation mayde aduna. Mi alaa fittude. Yimɓe ɓurɓe lan, andi min welooɓe lan ɓe fof ko aduna ɗo ko ombo. Ɓurwo lan welde fewndu ni ko adi Kubiya. Ko lutti kon fof yo waalo maaya. Hay min. An honno? Annde an kay ɗa welammi. Pourtant hanki na ɗum halla, hanki en ko min ɓurma, min ɓurma. Min ni ko haɗi Kubiya ɓurani lan, ka ko nu waɗi. Fewndo ɗo ni, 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 kam jooɗi ɗo ni, ni, ni. Min ko non de. Pourtant hawa nga sansir, nane na ɗum halla kadi. Oya non. Hombo? Min da. Haɗi Kubiya na jiwo goy. Min na haɗi Kubiya kadi. Ii. Ko ɓuran ma nane. Anndu no an sa fembaaki a hettata hakkille ma ɗe. A wolaali ko. Yes. Jama, on accindiranay hakke. Ka wonɗon mi ndaarde ɗi ni, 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 ni. Ko e sago am mi woni de, mi fiima, mi yara, mi huɓɓa. Donc, ɓe tooñooɓe lan fof ina mi yara e beere. Yo Allah yoɓu on ko moƴƴi. Sabuna onon kala ko yiɗon ɗon hannde. Hiɗon ɓuri. Non, yimɓe ɓen tooñay goɗɗo haa ɓe naata e pakeeji makko. Alaa ko ɓuri mettude tuma goɗɗo noddu ma, wi'u ma a jannga. Haray non a jannga, ɗum no ndaari mo. Ka fii mo janngi, a jannga, ɗum ko haaju makko. Kay ɗa yimɓe ɓen no naata e fiiji yimɓe, acca fiiji mum. Si a faala a jannga, ya sa ma ya tawa e Allah. Yimɓe ɓi ɓoyla hela, ɓi yimɓe saseri. Ha, ka yiɗa oɗon ɓoylondiri. Yimɓe ɓe annda tout droit quoi. I, ka yiɗa o hiɗon naata e fiiji yimɓe. Hiɗon naata e ngurndanji yimɓe. Sa yi neɗɗo yahi Amerik tawi mo fanɗi, ay o watti conci o janɗata. Ko huɗa. Hi, Allah defi on jooɗagol e birdi birdi. Accane la. Musidɓe, hiɗen yewtude non ko fewndi kon ka Maison Centrale en sanzali koy. Haray kanko Bantama Sow. Bantama Sow wujji haa darni étageji, étageji. Haray ɓe holli Bantama ko yo hewtu o nooto janngo. Janngo non, Bantama Sow noototo ka suudu mawndu ñaawoore. Haray non ɓe holli janngo Bantama Sow tawtoya e Kasori Fofana e kañum wi'eteeɗo on Jaane. Komba non woni Bantama, honɗum woni golle Bantama ɗen? No arde, andi ko ɓe wi'ata ko tagaaɗo nde no wowla, o meesiray. Tagaaɗo nde no golla, o wattana yila. Ee, Allah, e woyi yo woɗo ko mi noddu mo. Ndeysaan. Awa, awa, si mi noddii ma non, sa moosanii lan ko hakkunde ayna fii min ɗo. Min ayna hiɗen haldi goɗɗum. An tun ko mi woni noddude ɗo, haray mi continue wonde bango. Hello? Ey kan, allo? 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 Mi nani ko wowlaa ko, mi monike nani? Allo? Ɗa nande lan? Ɗa nande lan? Lan jenti ma, lan nande en ɗa on ɗum. Min ni mi monike ko wowlaa kon fop miɗo nande, miɗo recordude ma. Mi nani ko wowlaa kon fop. Mi monike. Ko honɗum mi nanda miɗo wowla? Oye, mi alaa e haala goy. Mi alaa ɗuɗɗinde. Min nanda no wowla ka téléphone o. Ko an tigi? Ko bo mi woni mi ndaarde sina an. Client ɓe ma ɓen no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Allô? C'est pas fini de. Allô, tu m'entends? Allô? Allô, frère Moussa, nande? Allô? A planté, hein. La connexion est faible, non? Le réseau est planté. Faut revoir ta connexion. Allô? Tu m'entends? Allô? Allô, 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 allô. Là, si vous me recevez, mettez sur les commentaires. Voilà. Très bien entendu. Chers Guinéens, chers compatriotes, ɓe fuɗɗike lan interrompude vidéo. Voilà, voilà, là, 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 c'est revenu maintenant. E fuɗɗike naatugol e vidéo an o waɗa programme ji goo quoi, en fait. O yii, si min ni on min ko mi giɗo jamaa on, ta gooto mo no nani. Min on, iɓe welan mi dey. Aray, ah, ok, y a pas de souci. Musidɓe, o iɓe naati, ɓe bonni réseau on quoi. O iɓe naati, ɓe bonni réseau on, parce que woɓɓe fuɗɗike noddugol gay, na nani, mi nani ko wolɗaa kon, mi nani ko wolɗaa kon. Ah, ko ɗum mi wowli, mi tewi. Mi tewi pas, mi tewi pangala pas, ko ɗum mi haa. Mi wi'i fewndo ɗo ni mi ronki. Si mi ronki, na min mi ronki. Tra an a ronka, inna a ronkaali. Sa ndaari rilani mo, lanciraali ma paɗal peddu kon, ɓii maccuɗo. Ha? Kono o watti arde ndaara goɗɗo awdita hunduko ma e kine ɗe fof. Je suis fatigué. Ko ɗum mi haalani ɓe fof. Ko ɗum min ni kala hannde kadi innuɗo ɗo no waɗa birdi birdiire payku saare, ay la yiɗuma. Min ni mi ronki. Mi ronki. C'est ça que je dis. Je suis fatigué. Bien entendu, à bon entendeur, salut. Maintenant, je viens de parler de bonnes nouvelles, les annoncements de très importance. Jama ko clair, hein? Si mi ronki, min nay mi ronki. Si mi ronki, ko ɗum woni, ko ɗum tampini payle ɗen. Kay ɗa o ɓe dayna o. Jooɗe ɗon ɗon, sikkon on waawi wango, neeɓay ɗon. Yes. A ñawlaaki, mi ñawlaaki. Mi ñaamanaama, a ñaamanaa lan. Neene ma anndaa lan, baaba ma anndaa lan. Si mi inni ma mi ronki, mi ronki. Min kadi mi monike. Awa fettu. Il faut boire de l'eau. Il faut boire de l'eau. Sa yari ndiyan tun jooni a ronkitay. Ah, mi firti ko mi wowli kon nan. Jaahi ɗon heewi ga. Aleykum salam. So yahaali no, sa immike ɗon a yaltay golle. Jooɗo! Ah, jooɗo, a o lanti, si o liɓi ma ñamta ɗo. Eyo, jaggo ni wulirɗa reedu ko sekko tun marɗa. Ok. Jama, ko ɗum hatta mi waɗa, so yi miɗo woni ñanngal, hiɗon nande ka. Vous m'entendez? Est-ce que vous m'entendez? Je veux savoir bien si vous m'entendez. Grand a yaali. Hiɗon nande lan? Ha, wallahi jaaja sa walla Allah ɓe seekitay lan. Ñande nanda mi wari wo, mi maayi wo ko ɗum wari lan. Parce que mi abonike ha ka mi aboni wo ko Croix Rouge. Jonno ñande nanda ɓe wari min ñamma waray ko a waɗi. Parce que ko a waɗi ton fodo araji tawoji ɗi marsa. Sina ɗum ni, et puis min ko jiwele janduɗe tun ara no bulu bulu ni ha, ko ɗum tun yiɗatan mi. Hara ɓe si hendike lan ko ɓe muncande o tere adinangol lanna. Taw sikku miɗo jandiri ni de. Ok. Miɗo ɗo. Min no ma yiɗoɓe lan ɓe fof no ɓuri ma jandude. Ayan kadi ɓandu yangama, ɗa wawa ñemete wa. Kiiro, ɗa andi ñemete kiiro? Ɓandu hakkil yatta. Gonga ma. An hiɗa metti sekko a ɓuri paɗal talon. Hara musidɓe. Miɗo arde non yewtugol on sérieux, ka tigi. Min e juɓɓe, ko min haldi kon jooni, ko min wolno ɗum ɗa, kono non mi firtalde. Voilà, Sergi no andi wonde miɗo yiɗi on yewtugol sérieuxji ɗin. An kadi accu ɓuttinanami, kay ɗa oɗe goreele no nodda goɗɗo kuwa. Si naati e Messenger ma, e WhatsApp ma, e TikTok ma, ɓe no heewi noddo, noddo. Sa yii star jo ara ñiire wottere no heli, ko yacca mo message. Naɓanaa mo message vocal. So jaabaaki mo, accanaa mo message. Kono kamɓe ɓe nodda ka numéro direct. Si Allah okkoriima ɓe, o nodda e ñalorma, o nodda e jemma, o nodda e minute. Min mi yiɗaa ɗum. J'aime pas ça. J'aime pas ça. Few, sa heɓii ɓe, minute kala ko allô ko jokkuɗaa. Hiɗa tippi ka ɗa ƴawri. Allô oui, allô naa. Wona nan ko jokkuɗaa. Min mi faalaaka ɗum. Mi yiɗaa ɗum few. Himo nodda ka WhatsApp. Himo nodda ka Messenger. Assalamu alaikum, Simansi. Ça va, grand? Si Allah okkoriima ɗum, hara a heɓii muusu ɓernde. Billahi wala. Hay si ɗa doginde o faalte ma warde. Miijiti tuma naatuɗaa ka otowal ma moƴƴal. Hiɗa accéléré ha. Yi'a ɓengu ma noddi ɗon fele. Monsieur Diallo, konto on ɗon? Sara Monsieur Diallo ri ndin kay no ya. Miɗo ko laawol, miɗo dogude, miɗo ko autoroute. Si Monsieur Diallo maayi ɗon no gerdata. Min mi faalaaka few. Min ɓengu an si a heƴata ka suudu an e téléphone ma on e sériiji ɗin. J'aime pas. J'aime pas ça. Kono chaque minute, allô. Chaque instant, killing. Faalaaka. Mi neeɓay wonde célibataire si maayaali. Si ndi liwlitaaka e hoore am. En gaynaali. En neeɓay ɗo. Si mi maayaali, aya kiika law ŋe, tawo ɓiɓɓe makko ɓen, nde meɗen heɓa 50 ans, hara ɓiɗɗo amen on no mari 3 mois. Ay, min mo inni har ɗo e lan aduna mi jaɓata. Mi jaɓata few. Mi yiɗaa bettu ma. J'aime pas chaque minute kelen kelen. Ko ɗum miɗo change tun. Messager ji. So ndo mi waylitay. Chers Guinéens, chers compatriotes. Mi wowlirta doy, ker ko an jey sekko an kon. Si mi wowliraali non doy. Et si je dis je parle pas doucement, y a quoi? Ah, mi haalirta doy. Ko hunduko ma ko hunduko. Ah, an kay, awa, an kadi jentoran doy. Kara nani jaggu ko a woya, a woya mi wolir doy. Kanko jey sekko an kon. Alla fewndo tagano lan tagi mo, o waɗanno men bale kenkeeje gooto. Eh? Woɓɓe monanto ma si ka ñaamude haaragra. Hay ko mi wolta ɗo haa nguleendi yalta. Tu vois, mi wola haa nguleendi yalta. Mbuuɗi naata, woɓɓe ara no muñi. Ɗum ko normal. Nde Dumbuya no hen ɗo lan tippa en haa aboneejo faaboto lan. Awa he, si Alla no waɗi arkise mo a kol min tata on naati e programme ji an ɗi. J'ai fait 5000 dollars pour les filles. A yandi, puuco maaya kere 5000 dollars ko mbuuɗi. Ko ɗum e, on an, menen mbuuɗi men, ko ɗum. Mo kala si holli ko mari kon aduna on bonay. Haray no way wari si etini. Haray non jama, ka tigi ɗo non jolla yewtude on ko fewndi kon ka saare Conakry. Fii Alla acce mi jonna jama on message on waynondiren ɗo. Haray musiɓɓe an wonɓe landaarude, niɓɓiraali fii ta goɗɗo ɗaano. Wanana ɗaano to a weeta, ko problème woni alaa bimbi. Sinaa ɗum a nanu kaari waali ke a weetori ko goɗɗum woni ka reedu. Haray musiɓɓe an ko fewndi Conakry fewndo ɗo ko annde. Kono mi, ko aani nin mi, Allah. E meɗen e golle nani? A nani? E Allah, min ma meɗen gollude. Awa aru ɗo, aru ɓaawo ɗo. Sa ari ali mi yaali mi wolanta jama on fof ko woni kon hakkunde men, yo Allah wara. He, et puis, billahi ne, ko wonɗo Conakry taw fuɗɗorte. Eh? Min mi yiɗaa o birdi birdi ko sutto ko, j'aime pas ça. Ar jama on anndita en kisa. A suttola woni? A taw 100 haali ɗum. Menen ñande o ɗum no wowleede. A wonto hay sa araali de. Wonu ton. Yaw ɓaawo to joɗɗa, joɗ ɓaawo to. Yo. Walla, yaw ɓaawo, yaw, ta yaltu tuga de, mi yiɗaa ɓe yiya ma ɗo, aɓe. Accu fii Allah a. Ay non na ala. Ko moodi. Ko moodi an. O way subhanallah. Ko ɗo wala jombo. Min dey na ɗum haldude. A naɓaali goroojo ɗen ko amen? Yo, o way mi falji, wanaa ɗo mi naɓayno. Ko dow ton seeɗa. Mi falji few. Ii, min na mi naɓanno goro on few. Ari, iɗa yiɗi siga? Ƴettu ñaama. Ñaamu kala ko faalɗa. Ii, kono an on na mi naɓaali ton goro. Ari, ari. Ari, ari ga. Ta waddindiran e population mo. Iyo, jooɗiiɗo. Na? La ilaha illallahu Muhammadan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Faatu Ñeelo yokkata. Ko min ñaa Faatu Ñeelo, wo ko Faatu Ñeelo yokkata miijo. Mbo astaghfirullah. Sintirtu. Innu subhanallah. O wi astaghfirullah. Astaghfirullah. Subhanallah. Waaw. A puccintinoto jooni ka yaasi goy. Anndi ɗo hannde waawa fari monta. Anndi ɗo waawa fari monte. So a yiɗa respecti mon peeñan. Min ɗo ka nder salle ɗo ka bitiki ɗo a respectata on ɗo. Opinion an on ɗo ko ko marsata. Ko mo woni bes? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ar goy faamundire. Awa yawa. Anndi ka yaara ɗo awa yay giɗo feetuɓe ɓe. O e ni mi alaa katude hoore am. Jama. Ari honɗum? Selelu ma. Min hino ton hiɗa anndi lan anndi ka. Awa jama. Ka yawɗa haa e giɗo feetuɓe ɓe. Giɗo ɗo aboneejo Fatou Diallo. Iko fota wa est-ce que ari, artu, arɗo. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andi e jaa ko hakka ɗa wara ɗo woni yiɗuɗo ma. Ari min mi sikka yanna ho ala yiɗuɗo Fatou Diallo. E jaa no woodi ndaaroowo mo Sénégal. He, no gasa ari ɗo Fatou Diallo e okkete ɗo hay ko 1000 dollars. Kon ɓe nata maman de pauvre. Ari yo. O ay tuga, ay tuga wiyo mo. Min mi bona. Himo wede ka. Ok. O, tatogu. Kayni no yiɗi mo. Min no mi yimo metta mi, depuis mi yimo mo metta mi. Physiquement, ouais, là, quoi, là. Mi andi, ko ɗon woltu goonga kan, inno goore nden non. Je partage pas ses idées. O waye, ko ɗum woni miɗo ida welammi. Non, goɗɗo personnalité goɗɗo no waawi ma welde. Kono idée ji makko ɗi, ala tawtama quoi. Ah, neɗɗo no wela ma quoi, neɗɗo no tagiri no wela. La ilaha. Mi jindi Sénégal duuɓi 3 ko an goo min ni no. Ah, ko forme makko weltama. La ilaha illallah. Mi ɗaɓɓana yo lunette. O, est-ce que o yii Fatou Diallo? Forme on. O wayi, a nani ta, na mere, nde hoore ma e juuɗe ma ɗen no fota fanɗude. Hiɗa wayi wa garampe. Oɗo. Awa min ngal ɗay. Hakkunde ma Allah ɗa yiɗi Fatou Ñeeloy. Kono andi taw min ngal ɗigo. He, jiɗiraaje ɗen ari. He! Madame Ivoirienne, elle a déjà jilbab. Là, je parle pas à vous, elle est là-bas, derrière là-bas. La star là, viens ici, s'il te plaît. Moi, c'est à toi que je m'adresse. Tu sais, moi, je suis reconnaissant, viens derrière moi. Eh, maman, viens. Il faut saluer mes abonnés. Voilà, j'aime trop les femmes ivoiriennes. Femmes ivoiriennes, approche garçon, viens. Il faut dire bonjour. Eh, viens ici. Ah, il faut dire bonjour. Dis bonjour. Il y a plus que 1000 quelques qui me regardent ici, mais voilà. Tu sais pourquoi j'aime bien les femmes ivoiriennes? Il sait faire mougou bien, bien. Complexe zéro. Si vous aimez, on a dit vrai, vrai. C'est ça, non? Femme ivoirienne. Tu peux faire akeke? Oui. Pargna, gabari, fonio, gari. Les autres plats, je le Ratatata. Eh, Allah. Ah, merci beaucoup. Votre nom, s'il vous plaît, c'est Emmanuel. Moi, je veux que tu sois comme Emmanuel. Mami Wata. Hein? Allahu Akbar. Pourquoi toi, tu ne fais pas ça ici? Parce qu'on est dans le mois de Ramadan. Sinon, tu vas m'embarrasser. Inch'Allah, bientôt. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. 95,75%. 95%, 75%. Eh, ngal pay ngal no yiɗaa ɓe. Femme ivoirienne yiɗi. Sénégalais yiɗi. Guinéen yiɗi. Eh, si mi naati leyɗe Porto ko ɓeyngu lamɓe ɓen e ruwa ɓen jokkata. Et puis miɗo yiɗa. Eh, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ƴawa miɗo mari ko daande. Haa hannde. Pardon, faut parler l'émission. He, jama nami. He, a yaali oɗo no, ko warnoɗo mo hollude forme makko. Mi ndaari, mi ƴetti note, pointure ma ko 45. O, a ari ɗo a weeɓiti, mi wowlay ko mi yii ko. He. Ko non min ni mi yii pointure ma o. Grand, ça va? Tu nous regardes comme des gardes-côtes. J'espère que c'est pas deep. Hein? Vous allez bien? Prenez, donnez au 16 euros. Prenez place. Ka julle lanni. Ah, c'est ton ami. Ari. Ndumula. C'est Ndumula, le star de Medina. Ndumula. Eh, c'est guinéen. A on nayneteɗa? Ibrahima. Ibrahima. Iwri ɗo jama. Wowlu ko waawɗaa ko. Hakkunde ma e Allah pullo ari joɗɗaa ɗo, ari ga. Ari ɗo ɗum. A yafayrande. Mi waɗa ma no? Mi yoɓa ma. Mi yoɓa ma on no. Mi yoɓa ma 5000. Kono mi yoɓanta ma 5000. Ko vidéo on ɗum, ko vidéo on no an gollata. Jooɗo tun abbo tun ko honɗum gollata? An e Mamoudou kon gootum. Mamoudou ko commerçant conci de. Konto yeeyata? Tati tati. O ko ɗo gollata? Min mi anndaa ma ɗo de. Je te connais pas ici là. Mi anndaa ma ɗo. A waɗi golle ma ɗe mi yoɓa ma 5000, ɗo no gollata. Na? Ko ari, e habbo taw. Ah, ko an moƴƴini ɗe ɗo. Acce taw, o ko sama kala, kaɗan ari taw fandindira la. Ar tun e ari, ari, ari fi Allah. Accu tun, ko an moƴƴini ɗe paɗe ɗo. Non, ko ɗum yeetere. Ko an jeyi usine o? Ko an jeyi usine ɗe paɗe ɗo? Ni, min jeyi ɗe. Ari ɓattii ɗo. Parce que an on, an fii ma on no aaninimmi de, ari ɗo, ari. Acce de. Ko an jeyi usine ɗe paɗe ɗo? Konto usine ma on woni? Ɗo Diamniadio. Ar, ar tun ari. Usine ma paɗe on ko Diamniadio woni. No wallin ɗon miɗo mari gollooɓe ɓe ƴette. Usine ma paɗe on ko Diamniadio woni. Ɗe paɗe ɗo ko an jeyi moƴƴinta ɗe. Ko jel moƴƴiniranta lan paɗe? Fii ma ko 100 000 euros. Honɗum? 100 000 euros. 100 000 euros? Fii an paɗe tun? Grand. Affaire ko business quoi. Min no mi hewti a business mo 100 000 euros. 50 euros ka. 100 000 euros na fande. A ko goonga ma na sa yaltitaali ka ɗuma ɗo nan. Hee, ɓe yimɓe Kasori Fofana. Gara waɗu kala ko faalɗa. A faala piya lan ha waɗa, mi fus mi ala. Mi yoɓa ma fiyo, mi yaltinaali ma de, mi lanndi ma golle ma. Piya mi ka. Enen ɗiɗo sen piiri, mi ñaamataa ndi nene an defi amma e. Ɗa anndi mi? Sawali. E jasiga ɓe Guinéen ɓe no Sénégal ga. Watti yaltugol jemma nen. Hari mi anndaama few. Alaa problème, en piira tan waɗante kala ko faalɗaa nan. Kono ko si janngo weeti tawti janngo si Allah jaɓi ara banque ji ruudude. Anndi no an a welaa yiɗude. Yay ɓe jonna ma kafe on yaraa taw. A yartaa kafe. Kono faalɗaa. Allo. Ko an jeyi ɗin écouteur ji ɗon ka. Musidɓe, mi yiɗuno ɗo jonnugol on nouvelle ji ɗin Conakry, kono mi anndaa si jillaali nan. Mi anndaa si mi accata bimbi mi waɗa ɗum ka studio on an. Parce que min on min halɓi, tawi jooni ko innde paɗe de 100 000 euros wattete ɗe. Aray ngalɗay woni. A filmi? Depuis honde an kadi wattuɗaa mi yaltinde? E Guinée. Wallahi kami wonɗo, je suis pas sotte, mais tati tati. Tati tati, mi acca yargol ɗo. Ko maara wi faami. O way ɓe ñaamude. O way mi faala kadi business ji ɗi 100 000 euros. E jama. Da ngay ñëw wala? Ah? Waaw, d'accord. Ta memude de, o inni ko kanko moƴƴini ɗe. Ta memu paɗɗen. O inni paɗɗen ka kaysi makko ɗe moƴƴina, accu. Mon ami de valeur. Waaw, waaw. Blaise. Kii kala, sama xarit. Viens par là, là. Je suis en direct aujourd'hui. Eh, boy. Mon ami. Allô? Tu rentres? Non. Y'a quoi? Allô? Yaa ngi ñëw. Yaa ngi ñëw. Ah, maa ngi nii, ah. Allô? Waaw. Allô? Allô, oui. Connexion maa ko wonɗaa ɗon, c'est trop faible. Oh, oui, min connexion on, c'est très bon. Ko honɗun innuɗaa? Min connexion maa on ko faible, ko 5G, ka ko 4G maa. Oh, oui, naa ɗun ɗon addude. Innuɗaa nani nane ko mi wi'i honɗun? Min mi service clientèle maa on ɗuuɗu. Ɓe faalaɓe on ɗuuɗu panndi. Kono an a tawaaka e service clientèle on ka? No laaɓanan tun. Min numa, mi nanii koy fow, ɓe ka Min ko fii yo jamaa on nanu mi wowliri. Wowlanaaɓe ɓen kay non nani. T'inquiète. Ko honɗun non jooni faalɗaa? An kadi a faala lan, min koy hiɗa anndi, miɗo anndi ka piiji ɗi. Ɗa anndi, ɗa anndi an miɗen mari contrat ka. Awa yimɓe ɓen kadi ɓen ɓe holluɗaa ka vidéo ɗon kadi min mardi contrat, mi hewti. Mi ɗaɓɓitiray ɓe gooto gooto, wowlan ɓe ɗum ɓe nana. A anndi mo habbi ma Conakry ka? Min numa mi hewti Dakar. Siga ma fof won lan perdi. A hewti honto? Mi hewti de. Menen gani corona no woodi avion alaa tippaade, yaw ndaara Google. Min folan on cippoto ko. No menen ga, billahi a anndaani enen ni corona no Dakar fewndo ɗo ni ni. La ila. So, hey, na moy pagami won, accu, an kadi accu faamondiren, accu faamondiren. Miɗo vaccini, miɗo ƴetti kadi. Non, non, non. Menen Américain alaa no adde ka leydi amen ga ni ni. Few, few, few. A anndaa ɗum ne? Hey, ka ko mo haala ma on fake news. No, yaw, na fake news de, ko min wowlan ma. A hoolaaki lan? Min numa mi hewti de ka, no t'inquiète. No, min sa hoolaaki lan. Hey, abbo tun. Hiɗa hooli mi ka a hoolaaki lan? Hey, DJ Comon Jama, addiide ɗo way. Addu ariga. Miɗo yetta ɗo, miɗo yetta ɗo mon frère jo an. O way na frère jo ma. Min miɗa hooli mi ka a hoolaaki lan. E kan, e kan, e kan. E DJ Yaya. Ɗum ma on ara. Jonna ko mon frère jo ma ɗo mi Min mi alaa ɗo frère jo, mi alaa neene gooto ɗo. Min Sénégal ɗo ko min tun ari. Mi wi'i ɗa hooli mi ka a hoolaaki lan. Awa jonna o maccino ɗo. Ɓee ɗo yiɗaa wowludugol e ma fus. Ko min lanndi ma. Ɗa wooli ko mi haalan ma kon ka a hoolaaki. Ɓay ko saare, tanaa ɗo. Non, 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 non. En laaɓondiray woni ɗo, en laaɓondiray woni. A hooli ko mi wowli kon ka a hoolaaki. Ɗa waɗi lan haut-parleur, ɗa waɗi lan haut-parleur. Min mi waɗaama haut-parleur, min mi waɗaama haut-parleur hannde, mi waɗaama haut-parleur janngo. Haut-parleur ko an tun e min tun. No, min tun, min tun, mi no talk English, mi English no. Mi France, no Sénégalaise, mi no anglais. Language, don't worry, okay? No worry, no you worry. Mi worry very, very good. Mi no worry, you very Mi inni, mi inni, mi inni, no t'inquiète, mi ekkitete. Ko ɗum mi faalaaka ekkitagol, ko mi kiikalaajo mo waare fewndo ɗo. Kala ko mi waawaali ɓaawo ɗo, mi waawataa. Min ni ɗa hooli mi ka hoolaaki lan. Ko ɗum ɗo. Wowlanno ma ɗum wowɗayni ma, wowlanno ma ɗum wowɗayni ma. Mi naati lekkol, yo Allah wara mi janngataa angele, mi wattaa ko nanndi e ɗum. Ko mi lanndi ma. Astagfirullah, nani ko wowlataa. Min ni mi janngataa, mi sali. Mi jannga on. Accu tun mi ekkita ma. Min ni mi sali. Hara sa ari, hara si a ari. Ko mbo innuma yahay nokku goo. Kere min miɗo innuma miɗo fokkiti. Min miɗo Afrika. Hari. Min mi invitata dey. Min mi invitata dey. Sa inviti lan heppi ara waɗi nan baraka mo. Accu. Sa invita. Ɓa Allah waɗi, ɓa Allah waɗi on ɗuya kulaaru iwaɗi ɓen kala. Min ni wata invita. Sa inviti lan ko hakkunden e Allah si en seedi. Jama on fof wowlay ko yiiduɗen kon. Tawa ɗum. T'inquiète. Mi jonnante souvenir tawata ko relax, ka haɓɓuɗaa wa tawa eno mari. Okay. T'inquiète. Jooni non yiltitoɗen e question on. A hooli mi ka hoolaaki lan? Si, si. Amin ɗum, amin e nini corona no tippi leydi, no wawi wa neige nini, avion ala tippa. Ɗum service clientèle ma on, a mari trop de client là, diminue un peu. Si ɗa min tawoyeɓe ɗon, ko min taƴugol ɗo biye ya tawa ɓe ono walla wa yarugol. A tawa ɓe ɗon keray kamɓe ko ɓe huɗaaɓe ne. Kasi, jooni ɓe wowlanan ko adresse on mo ɓe yoni mi yaha. Menen ko adresse ala artu Medina, rue 55. A tawa men dari ɗo. Mi anndaa ɗo. Ay, menen adresse ala e leydi amen. Adresse ala. Dakar tigi no mari adresse spécial. No, menen ga adresse ala, cuɗɗi ngala numéro few. Menen ɗo ko ya tippo tu ya Medina, ka ɓe tippinirma o, ka gralam. Ka ɓe yewtirma ɗo o noddu tun men yiyete. An naatu tun e ndi Sénégal ndi. Y a pas de problème. Sinon, ça va? Ah, andi adi min na ça va. Ko aduna suumaye no waɗu ma doyi? Mi heɓaali sukkar suumaye. Min ko ɓe mi yimɓe mi naɓani tun. Ah. Awa geɓal ma ngal hewti sella. Ɗum koye wellirtami e. Mo wallini ɗa paɗal wallini ma ɗa ko an mi ƴettata mi seppa. Ƴetti fii ma. Ah, bon? Jawdi ma ndin ko ko sendodete. A waawa jiidira o. Naane non ay ni, naane non ay. E ɗum ɗa mi yejjutu ɗum, min mi yehi hunduko ɗum ko wowli o ñande goo firtay. Terto ɗum, meɗen waawi wa jikko ataya wulɗo, ko yara ɗon butta ɗon. Kono nde ɗum non, innu on honɗo mo, on innuɗo on marɗo ɗon usine paɗe on, innu mo yo moƴƴinane, wonaa problème, mi yoɓay nani. O, mi alaa on ɗon hay si moƴƴinane Allah, moƴƴinaade no woodi. Ko jaru non faalaɗaa? Nini ko mi faalaa kon ko, hay min mi anndaa ko mi faalaa ni. Si mi wowli ko mi faalaa kon ko mi wowla. Faut pas avoir honte de moi, wowlanan, anndi. Mi hersaama ko yawa ko mi faalaa ni, ni ko yen faamondir. Hay sa hoota, hay sa, faut pas être jaloux, ta hootu, jooɗo, min aduna on ko fii on fof. Hakkunde Allah kala sortiiɗo aduna on goɗɗo man kay. Ɗon non, ɗon non mi jaɓaali. Ɗon non mi jaɓaali. Ah, ɗon mi jaɓaali. Min mi aduna on, ko sa wakkili goy, min aduna on ko fii on fof. Y a pas de problème. Jooni jaɓal ma ngal hewti. Ko honno, ko woowi ɗon? Hikka sa waɗaali ko woowi ɗon. Miɗo yarlani ma. Ko ko woowi ɗon mi Min ko passeport américain mi faalaa. Si ɗa yiɗi lan waɗanan ɗum. Min mi alaa non passeport américain. Awa, ay non, min ɗi ma pointure ji men ɗin no hecciri. Ah, si ɗa waawi, si ɗa yiɗi lan debbanan ɗon passeport secondaire nden mi yaha. Aɗa mi anndi ɗa yiɗi lan ɓuri aduna on fof. Jooni si mi yehi ƴettu mo an on. Jooni si mi yehi ƴettu mo an on. Oy, américain ɓe men ngonɗo. Aray sabu an. Ah? Aray sabu an. Hiɗa anndi koy. Awa aduna Allah on fof nani ko wowluɗaa kon. Hiɗa anndi ɗen duwano hiɗde men ko tan on woni permettre. Aduna on fof nani ko wowluɗaa kon. Aduna Allah on nani ko wowluɗaa kon. Ɗum kadi jinday. A faami ka mi? Min ni aduna on nani ko wowluɗaa kon. Ay ko vidéo direct mi deppu ma ɗo. Ɗo aduna on nani ko wowluɗaa kon. Fof. Il y a pas de problème. Ɓay na ko ɓooɗi mi wowli, donc, absolument, je n'ai rien à cacher, hein. Awa, awa, gasi. Sérieux? Allah, ko siga ma waalanii mi. Hara ɓe yiɗay ɓe holla, hara ɓe suuɗora. J'ai pas aussi honte de parler. Et puis, miɗo ɗumanni. Mi wowlay ko mi faala wowlde kon hara mi hersiraaki. Ko ɗum ko onon o américain ɗo welammi, ha? Onon kala ko faalɗon o wowlay. Ko jooni mi wowli, donc, et alors, faalaaɗo wo yo partage, faalaaɗo wo yo, moi, je m'en tape du reste. Ah, y a pas de problème, en faamondiri koy. Je parle ce que je pense. Hey, min numa, en nantondiri. Waɗanan tun ko mi faalaa kon. Haa tuma accutuɗaa o. Do you understand me? Me understand you. Wallahi, you understand you very good. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Bye bye. Call me later, okay? Okay. Call me later. So Awa, mi waɗante ɗo call later. Merci. Ene, min ni. Min ni, jonna on frère jomaɗo mi hiwro mo. Andi ñande mi hiwrondirno. Hey, frère jom mo hombo e maɓɓe? Marɗo sukundu on. Mamudu. Noddanan on jijeejo ɗo. Ah, haray ko ɗo. Jonni on jijeejo. O hiwrondirno. Allo? Come you telephone you come. Jaɓu tun wolon ton. Awa, sa waawali yeddugol e makko, hewtinanaa mi Mamudu. Andi Mamudu ka. So wowlu ɗon, so on faamondiraali, so on faamondiraali. Jonnanami Mamudu. Daba, Allah defe yiɗeede. Anday ko aduna foti ko. Menen ɗo janngugol alaa, faalaɗo janngude o naatoya ka juulirde, jannga ton haa ka ronki o. Menen ɗo corona on no ga. Haray musiɓɓe an wonɓe la ndaarde o saa'i ɗo, miɗo faalno yewtude fii Bantama. Wowlana on fii Kasori. Wowlana on fii. So yi min vidéo an on toujours ka nder suudu an. Ko mi wondi kon si mi yaltini ɗum ka public. Jama on piiray fiya. Ko mi duwanaɗo jaabi. E ko ɗo ɓe nata jijje ukku ngala yiren. Hewtu tun Senegal landoɗa fii makko. Ɓe waɗante Ibuliisa ara ko yoni. Hara musiɓɓe an, wonɓe la ndaarde, mi faalno yewtude fii Kasori, kono yii, si mi yaltii ka saare, ko ni wata wonirde. Ɓe jiwɓe wi'ɓe no yiɗi lan fof, si tawi ko fenaande Allah yo on bulo kan. Torike Allah. Hakkunde e Allah. Mo yiɗii ma waɗanaali ma fus, fus o yiɗaama. Penaale, birdi, birdi. Musiɓɓe, faalno yewtude fii Kasori Fofana, kono hey. Hé, mon ami, mon bébé, ma chérie à moi. Tu sais que tu aimes trop, j'aime trop. Tana tu es ɗum. Sa inni e pay ko sa dara bonni fof. Ɗa anndi min ko birdi birdi tun ka. Ha? Yondo. Ɗa anndi Yondo. Yondo, c'est mon préféré, ça. Je ne cache pas. A faala mi wolan aduna o fof ko woni kon hakkunde men. Hay ka central ka. Sister. Yeah, c'est ma préférée, ça. Donc, mi yiɗa en yaltu ka public taw. An jama on si anndi ma ɓe piya la, ɓe wayla barude ɗo oto angal, ɓe fusa e pare-brise. E ɗan nane lan ɗon ka. Jama, je vous promets, demain, tôt le matin, je vais faire une vidéo concernant Bantama et Kasori. Là, comme je suis en public, je peux pas être sérieux et ainsi de suite, pour vous dire, voilà, merci beaucoup. Demain, je dis demain, je vais vous donner une live concernant Bantama et Kasori. Je vous embrasse. Je vous aime, je vous love et je vous demande pardon. On sera toujours connectés. Merci beaucoup pour votre patience. Bye bye.